Прыпынак — Смаленская плошча. Шчыра вітаем пасажыраў трамвайнага маршруту нумар 1. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — акцыянернае таварыства «Чырвоны кастрычнік». Прыпынак — акцыянернае таварыства «Чырвоны кастрычнік». Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — цэнтральны спартыўны комплекс. Прыпынак — цэнтральны спартыўны комплекс. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — вуліца Чапаева. Прыпынак — вуліца Чапаева. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — вуліца Смаленская. Прыпынак — вуліца Смаленская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — вуліца Авіяцыйная. Прыпынак — вуліца Авіяцыйная. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — вуліца Праўды. Прыпынак — вуліца Праўды. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — універсітэт імя Машэрава. Прыпынак — універсітэт імя Машэрава. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — 11 школа. Прыпынак — 11 школа. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — 31 школа. Прыпынак — 31 школа. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — Юбілейны. Прыпынак — Юбілейны. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — плошча Перамогі. Прыпынак — плошча Перамогі. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — Політэхнічны каледж. Прыпынак — Політэхнічны каледж. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — гасцініца «Лучоса». Прыпынак — гасцініца «Лучоса». Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — праспект Чарняхоўскага. Прыпынак — праспект Чарняхоўскага. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — мост Шмырова. Прыпынак — мост Шмырова. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — бібліятэка імя Лынькова. Прыпынак — бібліятэка імя Лынькова. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — вуліца Новаастровенская. Прыпынак — вуліца Новаастровенская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — Гандлёвы цэнтр «Карона». Паважаныя пасажыры, не забывайце, што разам з вамі ў трамваі знаходзяцца інваліды, цяжарныя жанчыны, пажылыя людзі і маленькія дзеці. Будзьце уважлівы да іх і без напамінаў уступайце месца. Прыпынак — Гандлёвы цэнтр «Карона». Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — Тэкстыльны. Прыпынак — Тэкстыльны. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — Жлобінскі. Прыпынак — Жлобінскі. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — Пралетарская плошча. Прыпынак — Пралетарская плошча. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — другая гарадская бальніца. Паважаныя пасажыры, будзьце ветлівымі з кантралёрамі. Яны выконваюць сваю работу. Калі ласка, прад'яўляйце адразу праязныя білеты. Прыпынак — другая гарадская бальніца. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — цеплаэлектрацэнтраль. Прыпынак — цеплаэлектрацэнтраль. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — вуліца 39-й арміі. Уважаемые пассажиры, войдя в салон трамвайного вагона или троллейбуса, вы обязаны оплатить проезд, предъявить кондуктору проездной билет или документы на право бесплатного проезда. Прыпынак — вуліца 39-й арміі. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — вуліца Максіма Горкага. Прыпынак — вуліца Максіма Горкага. Мы прыбылі на канечны пункт маршруту. Усяго вам добрага, паважаныя пасажыры. У адпаведнасці з правіламі карыстання трамваем, тралейбусам і аўтобусам пасля прыбыцця на канечны прыпынак пасажыры абавязаны пакінуць салон транспартнага сродку.